Vawn June 19, 2026. Ṭhalai pawlin Tuitial kin nei a. Kin nei a ti taka kum ringa ka ding kin i lak changa free in Tuitial hi siam pek kin tia, kum ringa ka thu kin fak ding a changa. Kumin thum a ral ta a. Kumin thum a ral zoi a. 2028 a ri hi kin kuta, ṭhalai pawl kuta um ding a changa, ama chu nga kin la suo naw a, a net siam dingin tun hin kin kal mek. Kin khuo an ṭangin kilometer ka vel a changa, ma umna hi, ma khuo a chang. Tui hawm a lawi tam ta kha. Nga insuo hawm an hun a, net insiam zoi chun nga insuo ding a changa te. Hi, an lo inkuai hi te. A ruk te zatin. Ṭhalai Tuitial nga lo inkuai. Aw, chang ro chu an vanduai nga kin la suo pek naw. Kin i lem. Chang ro chu ni dang hawm han, kum dang hawm han an lo inkuai thin a, an mani hi. Den hi chang thin an tia. An ni hei hi chu hi tiang hi chun ruh huan tam a. Rubber ek. Rubber ek hei hawm rubber an luak a, ek chang loi a, tuia rin an loi luak thin a, mang ka khop chu ruh rui tam a changa. A vangin sam hi tiang hi chun. Kin Tuitial hawm hi. An loi kuai na nai nai. Hu. An loi kal. Tui hi a lo inrup hi. Ma a tial hi. Kin siam ding a changa lambawk kin tia. Ma chuan ei pu in kum ringa ka ding free a ni pek. A nei pu hawm hi kin khaw mi. Saibual EFCI Koihran mi thaw, ṭhalaia mi. Pu Zuela. Pu Zuela ta a changa, a pa chu Upa Lalthuama. Ma hi a chang hi. So a son so, net kin dawna a changa. Ma rama hin pipe kin phum a. Ma hin pipe kin phum a, ma son net kin siam. Ma hi khawma han tlaw tlang voi ka. Kin loi va fe ta ka. Ma hi kin insang tir a chang rin eng kin thua chang ro chu la thaw ṭha nawk ding chang a tia. Mang ka hin net kin siam fu. Kin champui pa bu loi tam ta hi. Pana. Fried rice. Chicken fried rice. Oh, oh. Pulao ei la kha na hoi bai. Sa ei la kha. Sanga. Mang ka hin a drain net kin siam zoi. Kin siam aw hi ṭha vai naw hi. Kum hi ka diar a ti bei. Hawm hi kin hoi naw a. He. Mang ka hin nga hi kin la suo naw a. Net kin i thaw ta kha te tun ro chun nga insuo aw hi kin ngaituo ding a chang hi. Ma ha, ṭhalai pawl Saibual EFCI, ṭhalai pawl Tuitial Fishery in i nei sun. Ma hawm chu kin ta chang loi, ni ta, a Tuitial hi i siam fel a, infai a, kum ringa free a, an ni pek a chu. 2028 a ri ka hin ṭhalai pawl kuta a um. A chang hi. Kin zoi, tun in tiang, kin kal. Video danga lan hmu nawk rei.